Chipani cha Malawi Congress Party chalengeza kuti chikufuna President Dr Lazarus Chakwela atayimiranso pa mpando wa president mu zisankho zimene zikubwera mu 2025. Ndiye funso ndikumati tsono ngati ayimirenso a Chakwela mgwirizano wa iwowo ndi Chilima kapena kuti mgwirizano pakati pa MCP UTM ndi zipani zina zimene zinapanga tonse alliance udakalipobe kapena wata. Ndiye pano pa Nyasa VoiceBox tili ndi a countryman and the uncle amene akufuna kuyika maganizo awo pa nkhani yomweyi. Makamaka iwo akuti mwina atu a Chilima adakangosiya Ndale chifukwa khanga tanzawowa awayenda njomba awayenda pansi apa ndipo chilimati madzi achita karondo kapena kuti ng'ombe zayang'ana kutazipoma. Ndi ife zambiri pano sitikamba tiwasira ini yake a countryman ndi uncle takufotokozereni maganizo awo mankhani imeneyi. Mwachizolowezi tipemphani kuti mukhale mpaka mapikodi ameneyi kunanunso mutaulapo zibuli zitatu komanso kuyika ndemanga kapena kuti maganizo anu in the comment section below kuti amalawi ena athaso kumva zimene amalawi kunchako akulankhula pa zimene akuluakulu amenewa awiri a countryman ndi amalume yawo the uncle akukamba pa nkhani ya Chilima tonse alliance komanso kusankhidwa kwa Chakwera kuti adzayimira chipani cha Malawi Congress Party mu zisankho zimene zikubwera mu 2025. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Mwaswera bwanji amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli. Ndithu lero ndi February 29 and lero ndi Thursday. Kukulandirani tu countryman and the uncle. Ndithu pa tsiku la lero tisachite kuchedwa yayi. Uncle perekani moni kenako ndithu issue sindikuyibweresa ine yayi. Koma issue iyambe ndithu chakonko ndithu. Tangomva kunena kuti MCP yamenyesa ndithu nkhwangwa pamwala kunena kuti pa ballot pawo ndithu pali akulu omwe acha. Perekani moni uncle. Mona malawi nonse. Mena wonena countryman wa. Kuti lero 29 February 2024. Siku lomaliza la mwezi wa February. Mwezi umakoza kuthawa mnthawi zambiri mma 28. Koma chaka chino mwezi umene wathapa chani pa 29. Yazona. Ndiye anthu athu amene mmadimvera nthawi zonse tilandira mafoni osiyanasiyana kuyambira mama wawo. Kuti kodume inu pa zimene zachitika dzulo kuti MCP atulusa namwali tulusani wanu kuti timuone iyo wawo atulusa dzulo. Kodi ya countryman komanso wanko mukuyankhula mutirapo ndemanga pa nkhani imeneyi motani. Muna pa nthawi iyi mina countryman nikosira kaye pomwepo. Anko muli apa ndithu ife tikumvesedwa kunena kuti iyayi ndithu akunena kuti ati atulusa ndithu candidate wawo wa pa ballot. Kodi anko zimene zizizi kutanthauzanji mu tonse alliance monga tonse tikudziwa kuti tonse alliance ndi zipani zochuluka mmenenso muli UTM ndi azinzawo. Kodi pamenepa tine kuti wo abudula mmemo kamene zikutanthauza kuti chani anko? A countryman chimene kakuzena papa ndicho kuti MCP abudula mmemo. Kodi abudula mmemo? Kuti ngati mkazi kukamusa ku court kuti iwe sindikukutani? Sindikukufuna. Naso mkazi wakhala wa challenge. Amana kunanenso mamuna sindimantaniso. Sindimafuna kale mkazi. Sindimafuna. Kuti akafera lero ndipembekeza kuti a Chilima. Atulusa papa kisa press conference. Lero chipatonse alliance ya Tazulo. Kodi atazulo anko? Tonse alliance ndi ya Tazulo. Twaifepo tuze fa Chilima yamana zora anapangana ndi Chakwera. Mungwirizano wawo kuti Chakwera zalamula 5 years. Iwo so 5 years. Maona? Koma ifena la dzulo kuti MCP ku conference yamapanga yodzulo wero kuna zikwawo anaita na Chakwera. Kodi MCP inaita na Chakwera? Osati Chakwera anaita na MCP. Kusonzo kuti kapena yeye ndi waganyu amene. Tu Chakwera ku MCP tisikuti achapanga ziganizo. Chakwera ku MCP sapanga ziganizo. Kodi ali ngati munthu basi. Tu amasiyana atu ndi APM ku DPP. Kodi pali kusiyana? Tu atosiyana tu. APM amapanga ma decision. Pamene Chakwera amaitana. Ndi anaitana zoro. Ndi auza kuti chani koita. Auza kuti akambirana ndi kaka kansanu kuti musalamula zaka 5. Iye uchazo zaka 5. Ifeyo kata ino yake achipani. Tikuti ife zimenezo chani? Sitikuziziwa. Amene mutasaime pa ballot ndi ndani? Ndinuyo. Ndiye nimembekeza zokuti kata Chakwera dali abusa. Anene iwe kuimira kuti ayi ayipepani. Zona ali anthu munandikonda kuti ndiimeso. Koma ndi nzanga uchayo. Useliku. Ndinakameza kuti neso asayima zaka 5. Ndiye ndimpase nimpati. Koma amene usala tuluke kwa Chakwera wamako kondwera.
ndisakaza zalazo akuti high five kutako zilo inali mbwalo zilo amangoika zala mwamba high five maine even madaba kuti inu chimecha chitika papa ndichani osauza kuti koma ine mwandikonda koma inetu kuseriku ndizanga uja tinakambirana izi ndiye mukamva muti bwanji koma iwo sananene ayi alinende apa zimeza chitika zulozi akati pene ndikuuze lero ndakhulupirira kuti I think Chilima ndi waboza kwambiri kodi Chilima ndi waboza bwanjizo ine ndakhulupirira papa chipani akantire fotokozani example ndipase imene ine proof ine akantire ndi makamba ndi reference mwamvete APM atanitenga iyi Chilima kukhala vice president wake akantire malinene akakumana naye kunyumba kwake kunsipe Chilimayo iye kukhala ukwene kukhala kuti kuno ali wotentha ndiye ndikumanena inuyo munapita kunyumba kwake kunsipe lezo ndi mboniso sinali ndekaso yayi nalizo ndi anthu ena pamene pachapo munafika kumene kuchako ndiye anatilusa mawu nkumati uza ifeyo atakhala uko inu mutakhala kunoko anatiluseyo cheyo mawu nkumati uza ifeyo kuti anthu inu balo wanu uja ni munthu wabwino kwambiri kunena APM kuti APM ni munthu wachani wabwino mwamvete kampeni yonse imene kupanga iyi ine even olo wantamba yanga palibepo sinasonkhe nawo memo sanasonkhe nawo ndikapita kapangisa nsonkhano ineyo ndimangolemba requisition zonse zofunikira pa nsonkhanopo APM amandichitira malo ogona allowance china chilichonse amandichitira aneminya ndi munthu wabwino kwambiri mbalo wanu uja ndi munthu wachani wabwino mulomwezanu ni munthu wabwino gira naye ndi manja amene cho ndi munthu wachani munthu wabwino ndiyene nadabwa anthu achata endera limozi kinaka Chilima chanatembereka komena kuti ndiye APM anapangana kuti APM azalamula zaka 5 zina zakezi atazalamule ndi Chilima ndiye madabweza kuti abazitika bwaje cha memo sana sonkena kuti kali yo mulungu mwendera memo kumaja nawo chifukwa memo mene wasoka Chilima ndi watosalasi nde wasonkhana akuchita kugendedwa ndikuuzana amwene amapanga misonkhano ya pasiku misonkhano 5 ukapezeka kunsanje ukapezeka kumulanje siku limozi ukapezeka kunchewu ukamalizika ndikuti siku limozi mwamvete koma saka mapanga na walansi opana unazo kuti ife candidate watu 2025 ndi Chakwera osaliso kuti za Chilima zijaya ndiye zimene amankhulepo yambirira zijazo kuti hayi ndiye APM tinapangana ndi izinso za MCP izi zotiso anapangana ndi Chakwera kodi iye ndi wongopangana ndiye kuti zaboza onde kuti zaboza chifukwa zina kazoona Chakwera ziwakanayankhuwa anakanena kuti koma kuseriku kwakhala nzanga ife tikudya kuno kodi munthu ukapita kumpanda kuti zokudya nzako ali panja sumauza kuti pano pali inde tikudya koma nzanga ali paseripa sumauza umanena atu ndimene ndina makuti akandimene mwana makuti iniyo anene kuyankhula Chakwera kuti azona adi iniyo kati masapota zanga achipani zikomo kwambiri mwandikhulupirira koma zimene tinapangana ifeyo kuseriku ndi nzanga uja ndanaza kuti ndikalamula zaka 5 naye swazalamula zaka zingati 5 zikomo kwambiri kuti mwandikhulupirira koma pano pati ndimpange ni support nzanga uja mwamvete ngati naye swana ndipangira support ndani ife anena kutulutsa mawu amene uziro wa Chakwera ndese nakamba makupanga zala 5 mwaba kuzani high 5 yokayo ka country mani muve zimene kukuzani so pano apapa mmemo umene watayikamu auolera popeza mazi akatayika saoleka ine akatire pamene kukuzani pakuti neyo chimene mayembekezera leroli kwa Chilima press conference bwezi atayipanga osati ayipanga anena kuipanga leroli mtima udakalini anena kuipanga lero fazi lori yosana agoni okoti sana kwa iniyo nkaza akakuchallenge ni pagulu kuti ineyo mwana mwakuti mamuna ucheni pakuti ine nkaza amene sindi kumfuna ungakone maona pamene vivire mamemba za UTM amanena kuti ayi nafeso tile mwali kuti tilamule ndi imene kubera from 2025 anzano ya tinathandizira uku nawo satitani atithandize kuti ngati mene yango runazo kuti kumapanga chibeki chawo kamera kumabwerekana ndalama kesambu yakiti kuti kumabwerekana ndalama kuti akantire manu mwabwereka nayo ndalama mwezi wa 100,000 inene mwezi uno ndikupasa ediso ni chani hansi kumeza kuti ine mwezi uno kuti ndikupasa ni ine ndikukara kuti ndalama isi ndikutalini mukunena mwadiya imwalotesedwa usiku kuti musandipasa mungamve bwanji akati maloto mwaona nokha tisinawo ndiye mungamve bwanji
ndikhoza sizingatisangalasako ndi apa ndikuwuzana countryman kuti MCP pene maiziwa ineja ndiye iti kodi ndimene etu kuti leo oleyetu kusayankhulapo takuziwa kodi akuziwa siyaja matazi kwanjeya kuti ambitira kunyumba komweko wakoza ukamuza kuti moto ayaka zilota amaimba nyimbo imene kongolesisisewera ndiyana amaimba nyimbo ake iti ndiye akatile mani muzi weka kutsaza kuti tija kutukana matukana APM ujayo MCP wasanga atukane ujala kumana ndi mzungutu kumantukana usayanga china chilichonse koma munthu kumpatsa vice president kutani koma usatukwana koma anammangaso milandu etu komanso ndikuti anasonkha nawo memo anasonkha nawo kutama kwambiri kupanga kampeni kupanga kuwapangira Chakwera kodi ndine chilungamo countryman tili pano kupanda Chakwera kupanda uye Chilima Chakwera sana kaununkha upresident ndikuzana mwe olwa MCP sana kaununkhaso upresident andi apapo zimela pangazi apanga nkhaza kwambiri ampanga nkhaza ndiso bado nkhaza ya countryman chilikati ndiyo countryman niyo kummenya nzanu coffee pa iyo sakubwezerani inu musaoneka ni mwawinayi sinda wina ya countryman bwajiso ujasana kubwezera uja amabwezera ndi wina ade ndimenye ndo ade etu kuti akuzinya papanga ya Chilima kumantukana APM tere zija ambwezera ndi awawa MCP kuti sopano wanko kumapeto kwa nkhani ndiye tinene kuti ino chani atani ino Chilima akwenera atani afotokoze asafotokoze ngokhala momo asiye Ndale asiye Ndale apapa Ndale zakanika zakanika apapa Ndale zakanika angosiya ndijamane kuti yangana ku dashboard kodi yangana ku dashboard imangoyimba basi mangoyimba unapanga umuntu musisi mateka olikuyikwabula olupulesi kwa vile ngabwere ndiyo kuti Malawi ziwo kwambiri ine Ndale ndazisiya basi koma papa palibe solution angono ngamphamvu apapo palibepo cho chimene ingachitike chimene mana kuti pena pake ukumakumba zenje kuti unake agweremo umagweramo ndiwe ndekuti akulu atingowalula kuti angomalisa nawo suziwu kufika 2025 iye kumazira papa silizo watu chifaka kumene kuchako iwowo angoyima akurumeje fe kuti fe tinavotera ngati vice president wa ziko kuma kwalase kuja kwalase atapo ndikuti banja la tapo andiwo mwina ngati mwina izira zizindikira mwina dzulo koma fe tinazikamba kalekale izizi kuti patsonkhano kwamachira kuti president alipopo vice alipopo amene amamumisa president ndi vice koma kuziliro ma occasions ochuluka kwambira MCP akaza kuti chawo president alipomwepo MCP amamisa munthu wake wapadera kuza kuti banja lo linatha kalekale iwo mama kuzikokerabe komene kuja kwa banja linatani ali mauwaso awawiri kwa naye yankhula kuti Chilima ngati sayankhula kufika pa 20 January asasaliso kuti apapa sayankhuleso apapa ngosiya Ndale basi apapa Ndale azitani azisiya atwana atenga ajawo DPP aja abwezere kwa mke yawo kodi afunika bwere kwa mbuya tunanga no we are to go to apapa basi asazunze abwere kwa mbuyawo ambuyawo APM akasamale basi ngati ndipita koma iye apapa amangerizani basi Ndale azitani azisiye countryman basi ndakumvani anko ndakunyadirani kaya ngati mwina pali mawu omaliza kuti mwina mukoza kufotokoza anko nditufotokoza countryman inenso chiro omaliza ndilibe mawu amene omaliza amene ndingayankhula ine pano kuti tuna kuti Chilima asiye chani Ndale apapa zatimpwana kodi pamene panabwerera mawu kuti kutimpwana kutimpwanika apa muri basi yatimpwanika yatabanyika thoji iyo amali mamunda wa inu wake chaka chamawa asathandiza soja kulima uratu wake sife ndiye kuti nthoji amene akagule ndi okaphikira chigumu amene yatimpwanikiramo mavuto tili nawo